Partido Democracia Real ta lamenta cu ainda Parlamento no a tende nada di e leynan nobo cu mester pasa e aña aki pa por adapta e edad y prima di pensioen di behes. Den corant a nota e proposicion cu lo presenta, pero nada oficial no a drenta porta di organo mas halto di nos pais. E fraccion mas chikito den Parlamento ta insisti cu gobierno ta pushando leynan di envergadura grandi, pero ta yega cu nan na ultimo momento y despues ta pone presion pa pasa e leynan den pura. Nos di nos banda nos ta wardando ora e concepto di ley yega Parlamento, paso te cu ayera e no yega Parlamento te ainda. Nos ta asumi cu ta na Raad van Advies of nan ta trahando riba dje na Directie Wetgeving. Pero en todo caso, asina cu nos haya e concepto di ley, nos lo bay studia y wak specificamente e contenido, paso te awor cu nos no haya na Parlamento ni e acuerdo cu a wordo firma den dialogo social y tampoco nos no a aparte di esey, unico cos cu nos a wak den corant, caminda cu SVB ta participa cu e sistema tambe ta, pero Parlamento mes, e organo cu mester bay over di leynan, no a ningun tipo di informacion concreto, te cu ayera anto, riba e acuerdo cu nan den dialogo social. Partido Democracia Real ta mira e tratamento di ley di pensioen mas scur mes, pasobra ta resta poco dia pa por trata e ley aki den Parlamento. Esta trate na manera corecto. Separa cu tin varios otro ley tambe cu prioridad, ta parce cu kier duna personal di Parlamento liber tambe entre Pasco y Aña Nobo. Sobre ayera den Centrale Commissie, e presidencia di Parlamento a participa cu e aña a base un peticion di trahadornan di griffie nan, cu nan tin aña caba cu a kibra un tradicion cu entre Pasco y Aña Nobo no ta bay tin reunion publico. E presidencia di Parlamento a bisa cu tambe haci un maximo esfuerso pa esaki tuma luga, dus cu no ta bay tin reunion publico entre Pasco y Aña Nobo, dus nos mester wak si ta resta dia na ora pa e ley cu no a trata ainda. Dus e no yega Parlamento te ainda, nos ta vislumbrando cu diabierna awor cu nos tambe trata e presupuesto supletorio, mucho bin bek riba dje aki rato. Djeinan e presupuesto supletorio kisas por tuma diabierna bay te dialuna. Y djeinan bo ta resta apenas un par di dia mas prome cu basicamente e fin di siman cu ta e fin di siman cu ta net prome cu e dia di Pasco, bispo di Pasco, etc. Dus ja, di parti gobierno, nan mester traha hopi hopi lihe, riba e ley aki nan, cu ta no lo sorprende nos, pasobra practicamente ultimamente y den Parlamento anterior tambe constantemente ley di envergadura grandi ta wordo presenta ultimo momento. Parlamento lo kier cera dia 20 di december aki y habri bek te otro aña. Esey obviamente ta bentaha exclusivamente pa personal di Parlamento, pasobra poco departamento of compania por permiti nan mes e luho aki. Ta remarcabel si cu tanto ley importante pa pasa, cu tur cos tin cu para pa Parlamento bay cu vakantie.